King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Lulu't kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo, e mu mekatapilan king milabas a panaun. Kelingwan mi ting matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami, king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibiebie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena, siklaud tamu pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan, ikaming kekeng anak, ngening aduan mi ing kekang saup, king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, pamisan-misan, maibug na keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus, king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maginalu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatalan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili da kang reyna ring kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul king anak da, king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu keng masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Talakad tamu pu. Kayadwanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikapmuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisyan, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumbisal, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atulus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atulus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi, anting santungan ning Espiritu Santo, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin namang mapeperwisyu karing aliwa, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para karing matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan i Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyosu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa mikibalu keya, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampon king sabla, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita, mate kami atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu, malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios, mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Siklaud tamu pu. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ing Ibpa king iya ampon ika, mika metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat kareng kasalanan mi at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binye me kekami ing mismung Indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanandaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu. Iyabe tala pu king panalangin tamu ding makatuki. Kapasalamatan kambe ning karelang pamilya: Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Edward Culo, Angela Chopaco, Catarina Pineda, Cancio family, Elena Castro, Irene Cruz, Kenneth and Annie Tumbukon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Churukubo, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Judy Simeon, Apung Tina Yuzon, Edward and Jacqueline Bautista, Jenjen and Jennifer Obidesi, Peter and Nena Kayanan, Gigi Zuniga, Annette Between, pamilya nang Victor Between, Manuel Epifania Michael, Annalisa and Cheryl Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Menelin Leman, Juanito Jaime John John Jolly, Javier Melchor Clarita, Ryan Melay and Mau David, Melody Mendoza, Victor and Benzi David, Beth Santiago, Jojo and Yoli Yusi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Rosa Gintu, Corazon Marukut, Catherine Mendoza, Apostolado ning Panalangin, memaryu at CPC ning Barangay San Juan Bautista, George Roti, Purita Mendoza, Engineer Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutpin, Dave and Maricon Steyerwald, Brian and Marlene Litter, Efren and Emily Santiago, John Wally, Lourdes Calma, Romero family, Irene So, Emil and Lisa Duque, June and Andres Santos, Roy and Ariat Lopez, Lance and Liam Dizon, Bong and Jorna Lopez, Ando and Josie Giao, Baby Dare, Joel and Desiree Dare, Carmelita Licup, Beth Ocampo, Junior and Susan Bondoc, Roger and Marites Nulud, Dan and Criselda Barrett, Renato and Johnny Alonso, Lito and Edel Pintor, Glenmar and Evelyn Mendoza, Boy and Anicia Tungul, Pinas Mendoza, Ador and Glenda Valencia, George and Ruth Simeon, Florencia Dimalanta, Bong and Katrina Lagman, Marshall Simeon, Romel and Agnes Palacol, John and Joy Ritis. Para pu king kayadwanan da ri Joshua Salm Parbo, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Laksamana family, Michelle Elida, Apung Justa Guanlao, Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Regala family, Jerome John Paul Japet Mendoza, Janus Richard Cancio, Paul Wadman, Jeffresito Hinco, Rowena Caminan, Arnel and Geraldine Dizon, Eliseo and Laura Medina, Maxine Caballa, Pablo and Reynalda Giao, Michelle Elida, Ronnie David, Francis Romero, John and Luzelle Bondoc, Juan Paulo and Carlo Dominic Sanchez, Ray and Dea Lansang, Rosemary Marasigan, Orlando Ritis. Para pu king kapaldanan da ri Jose Guevara, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Maria Castro, Moy and Rio Gaza, Maria Cortez, Maricel Granda, Joseph Gozum, Grace Manabat, Rene de Mesa, Lawrence John Renz Perez, Felix Dizon, Gloria Dizon, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Venedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Heidi Robinson, Joel Guanlao, Gloria Gozum, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Agrifina Zuniga, Priscilla Aguilar, Teresita Tulabot, Helen Romero, Gloria Lopez, Consuelo Mendoza, Marcel Cuenco, Maxima Vitug, Dominador Lapira, Leonelo Venceslay, Orit Austin, Maxine Caballa, Orlando Culala, Estrelita Soriano, Jocelyn Ocampo, Asuncion de Ocampo, Rosario Gaza, Giordana Mezzetti, Marilyn Manlutak, Betty Romero, Avelino David Jr., Brother Mok Kayanan, Jerry David, Edison Mercado, Magdalena Victoria, Kate Villa. Para pu king kaladua da ri Emilia, Pedro, Felino, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Pabling, Teofilo, Victoria, Odilon Serrano, Jose, Christopher Dave, Medalia, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Julieta, Nelly, Leopoldo, Dolores, Ruby, Cesar, Alvina, Felisa, Marshall, Romer, Angel Aubrey, Camilla, Dolores, Arnold, Remedios, Antonio, Virgilio, Lucila, Policarpio, Maria, Niño, Carolina, Onofre, Justina, Victor, Caridad, Segunda, Pablo, Miguel, Pasensia, Corazon, Jerry, Cora, John King, Among Popong, Pido, Ronnie, Jesse, Hambilina, Nuring, Zoilo, Catalina, Maylin, Magdalena, Gregorio, Agnes Bonjing, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Jerome, Marta, Julian, Margarita, Santiago, Ligaya, Irene, Abel Senior and Junior, Rosita, Bernardino, Emilia, Abel, Pedro, Francisco, Rita, Jocelyn, Enrique, Rosalina, Elena, Romel, Tess, Felipa, Rafi Bisda, Narciso, Iluminada, Roger, Manuel Santiago, Roger, Pepito, Rosalina, Carmelita, Teresita, Florencia, Jaime, Angel Senior, Angel the Third, Lourdes, Esteban, Buena, Clara, Ernesto, Roman, Frida, Jose, Pasencia, Ines, Vidal, Pedro, Arman, Lita, Romeo, Agnes, Cristina, Diosdado Senior, Valentin, Belen, Eloisa, Antonio, Julio Edelberto, Amelia, Pepito, Purita, Edwin, Daniel Senior, Consuelo, Diosdado Junior, Ireneo, Rosalina, Julieta, Juanito, Virginia, Basilio, Conrado, Maria, Edilberto, Serafin, Maria, Mario, Elmer, Brigida, Joven, Rosario, Ponciano, Jose, Belen, Crescencio Junior, Leonida, Leopoldo, Avelino, death anniversary, Martina, 40 days, Domingo, Angel, Apolonia, Ricardo David, 40 days, Elpidio, Lourdes, Leoncio, Joseph, Joel, Esteban, Magdalena, Mariano, Baltasar, Natalia, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala na makaganaka karela. Pangadyan taya pu ing Angelus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku alipan ning Ginu, malyari kabud kanaku anting gingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau, at mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba mi nga pangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, Uli na naman ning pamailas na at kamatayan king krus, apakibutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti kang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing pekang pu, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Kaluguran kung kapatad, atyu tana pu ngeni king katlung aldo ning novena tamu kang San Juan Bautista, at kalima, kanam na nang aldo ning novena tamu king Sagradung Pusu ning Ginu tang Jesucristo. E la pu aliwa rening aduang areni, mipinsan na ing kamatutuanan, ing Ginu tang Jesucristo ampo i San Juan Bautista. Anya malugud tamung maus karela, anya duan ing karelang bendisyun at pakiramdaman at pakibatan sana ding sablang panalangin tamu at ding intensyon tamu para kaniting kafiestan na daratang la. Ilapit ta la pu kaya ring sablang taung buri tang panalangin at nanuman kaya duanan para karing familia tamu, lalung-lalu na miligtas tamu sana kaniting coronavirus, na sana miligtas ya ing balen tamu kaniting pandemic, na sana ing Ginung Dios ingatan na katamu at pakiramdaman ding kekatamung panalangin. Tahimik la pung idaun king Dios dening kekatamung malukang intensyon para kaniting novena tamu at para kaniting banal a misa tamu. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kaplan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, miglalang king sabla, dungawan me ing kekang balayan king oras ning karelang pamangailangan, uling ikang bukud pagmulan na ning kapayapan. Ipagkalub mu sana kekami ing dignidad a mibubukud karing maluka king espiritu, at ipakit mu kekami ing degulan ning kayausan sumuyu, ba keng makapakirake king kapayapan nang Kristo, a midaun king bie na king pamanyuyu karing sabla. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king kaduarang libru ding Ari. Maglakad la kanitang ibat king Gilgal di Elias at Eliseo, inyang dinatang ing oras a iyukyat na ne banua ning Ginu i Elias king kapamilatan ning alisus. Kaybat na nita, nganang Elias kang Eliseo, "Malakwa na ka keti, uling utusan na kung taglus ning Ginu king Jordan." Pekibat nang Eliseo, "Balu na ning mabie Ginu king e ra ka malyaring lakwan kabang mabie ka." Uli na niti, miyabe lang minta king Jordan, at ding 50 karing propeta, tikyan da la king Jordan. Tinuknang la ri Elias at Eliseo king lele ning Jordan. Makarayu lang bagya karing 50 propeta. Likas neng Elias ing keyang balabal at tiklip pabilug, kaybat pispas ne king danum. Mepit na king misusumangid ing danum, at dinalakit la ilang adua king malanging gabun. Kadalakit da, nganang Elias kang Eliseo, "Sabian mu na mu kanaku nung nanu ing asaup ku keka, bayu ku mayakwa." Pekibat nang Eliseo, "Aman aku sana ing aduang dake na ning kekang upaya." Nganang Elias, "Mabayat ing kekang aduan, dapot kabud akit mu king mayakwa ku, ing aduan mu mapalyari, nung ali, e mu tanggapan ing aduan mu." Kabang lalakad la at mipagsalita, ating karwahing api at kabayung api a kabud nalinto at pikawani na la ilang adua. Inukyat ne banua ning alisus i Elias. Ikit nang Eliseo ing milyari at nganang kinulisak, "Tatang, tatang ko, ding karwahe at ding pakasake kabayu ning Israel." At manibat na kanita, e na ne ikit i Elias. Uli na ning kalungkutan, ginabak nang Eliseo ing imala na, at mepidua ya. Kaybat, dimput ne ing melaglag a balabal nang Elias. Mibalik ya at tinalakad lele ning pampang king ilug ning Jordan. Pispas ne ing danum king balabal nang Elias at tagnan nang sinabi, "Nukarin ya ing Ginu, ing Dios nang Elias?" Pasibayu neng pispas ing danum at mepit na king misusumangid ing danum at dinalakit la king kangatba. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pung pakibat tamu. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Ulitan taya pu. Bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. O Ginu, ing kayapan mu alang kapara, makasadya para karing ating takut keka. Ding sabla, balu ra ing kekang ganaka, a kekang pagkalub karetang manalig keka. Pakibat, bustan mu lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Ika ing kakambil karela, ban milaut la king intriga ra. Tatayran mu la king ligtas a karinan, king e ra dasnan ding taung mapanyira. Pakibat, bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Luguran ye ing Ginu, ikong sablang pinili na. Ding tapat keya, ingatan na la. Dapot detang mapaglualu, igit na lang paparusan. Pakibat, bustan lang mipasno ring pusu yu, ikong manalig king Ginu. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, ingatan yung e yu pagparangalan arap ning balen ing nanumang dapat yung mayap para mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala kayung panenayan pang ablas king Ibpa yung atyu banua. Anya neng maglimus kayu king metung a taung pakakalulu, e yu gagawan maragul a bage. Makanyan ing daraptan da ring hipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti balang tanggap kapurian karing tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Dapot nung maglimus ko pin, daptan yu itang agyang ing matalik mung diling kakaluguran e na abalu ban manatiling makalihim. At ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan king makalihim, ablasanan na kayu. Neng manalangin na ko man, e yu la apusan ding hipokrita. Maburi lang tatalakad at manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan, ban akit da la ring sablang tau. Sasabian kung tutu kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Dapot ikayu, neng manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu, isara ye ing pasbul, at manalangin kayu king Ibpa yung e mayayakit. At ing kekong Ibpa a manakit king sablang mararapat king lihim, ya ing mablas kekayu. Neng mag-ayunu kayu, e ko maslam a lupang kawangis ding hipokrita. Lalakad lang lupang danupan, ban keta abalu ring sablang tau king mag-ayunu la pin. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Neng mag-ayunu kayu, manimu kayu, at manyukle kong miyamasamas. Kanita e ra abalu ring aliwang tau king ikayu mag-ayunu kayu. Bukud mung ing Ibpa yung atyu banua ing makibalu, at ing Ibpang manakit king daraptan yung makalihim, ya ing mablas kekayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Kasuelu ku pung gagamitan ing bayu tamung mic. Ngeni ke pa mu pu sibukan simpling aldo, ining mic tamu, ining melangalbasan a aduang aldo, i Among Jason yang magmisa. Bali pu, nandin, binisita ku rin ing kakaluguran ku king Marisol para bendisyunan ya ing metung ming kakaluguran masakit, kaybat miglan ya ku pa pung aduang masakit. Pero aliwa pu rening linanyan ku, ilang mekayaus pansin kanaku. Apansin ku pu keng metung a bale, menakit kung metung a yasu, atne kasanting, atne karagul. Balamu chow chow ya pu ing breed na. Maragul ya itang asu, ing makalungkut, makanyan ya dagul itang kulungan na. Atne pu kaskup keng kulungan, e man midurut, e man mitalakad, e man migalo. Kanya dugu makatalakad keng kulungan na, at balamu, abutanan diyang pamangan na karin. E ku man balu nung miduku ya ketang malati nang pamangan. At naku pu kalunus ketang asu. Bali pu, mahilig ku kareng asu. Atlu lang asung sese ku ngeni. At kaluguran ku pu, nung makananu da kong kaluguran, kaluguran ku la naman deng asu ku. E ku buring makakulung, e ku buring makatali, buri ku bulus-bulus la, buri ku, tutuki ku pa neng mamasyal ku neng kai, talagang kaluguran ku pu. Uling maniwala ku, animalis la reni, mabie la naman deni, at atin lang panamdaman, kalupa tamu. So, malulunus ku uling e la pwedeng magsalita, e la man pwedeng mag-complain. So, nung nanu namung ibie ta karela, ita na ing tatanggapan da. Okay. Maniwala ku pu ing Dios, malunus ya naman kekatamu. Potang akakit nang makakulung tamu. Makakulung tamu keng malating kulungan, e man migalo, e man miyatyat, e man malaya at e ta libre. Kadta na paikulung keng malating kulungan. Nanung amanuan ku? Kalupa na pu ning sasabian na ning Ginu. Neng kai darapat tamung mayap, neng kai gagawa tang masanting a bage karing kapara tang tau, pero kukulung taya ing sarili tamu keng ablas ibie da. Balamu ing makabie tula kekatamu ing apansin da katamu reng aliwang tau, itang aganaka da katamu, itang tangalan da katamu, itang purian da katamu, makakulung ta karin. Ita ing makalungkut neng kai. Balamu ing mung babie tula kekatamu, ay, itang purian da ka reng aliwang tau, itang panusignan da ka, itang luguran da ka pati, itang samban da ka, pero uli na nita, kakana da katamu king metung a kulungan. Malulungkut ya ing Ginu potang akakit neng makanyan. E ko paikulung ngana. Aliwa reta ring kailangan yu. E yu man kailangan kapurian da ring tau, pansinan da ko ring tau. Tandanan yu pu ini, ing pansin da ring tau, marupuk at saguli mu. Pansinan da ko ngeni, sikat ko ngeni, bukas mu, aliwa na ikayung lalon da. Maganaka la kekayu ngeni, bukas mu, aliwa na ing ugali da. Pansamantala mu ing kapurian da ring tau. So, ing nanu man gagawan yu, e ko magbasi ketang nanung sabian da ring tau, e ko magbasi king apansin da ko ring tau, itang purian da kayu, ali pu. Ating mas malalam kanyan, ngana ning Ginu, lumual ko keng kulungan a ita. Ating mas masanting ibie, irigalu ing Dios kekayu, king mayap a daraptan yu. Neng kai ita mu pung mekagawa kang mayap, manyaman ing pakiramdam mu, yan ang ablas na ning Dios keka ita, masaya na ka. E mu na panayan pansinan da ka pa ring aliwang tau. Neng kai itang ginawa kang mayap, balu mu mekasaup ka, ala man menakit, pwera itang sinopan mu, itang konsuelung panamdaman mu keng sarili mu, yan ang pansin na ning Dios keka ita. E na kailangan pagparangalan pa ing gagawan yu. E na kailangan ilantaran pa mu ing kayapan gagawan yu. Istung makanyan ngana ning Ginu. Sige, sige na pin. Tinggap yu ne ing ablas yu. Ala na kong panayan pang ablas. At itang ablas a ita, ita pin, pansamantala mu. Pansamantala mu. Balu yu ngan ini kareng artista, balu da ngan ini reng artista. Sikat la, 2 years, 3 years, kaybat na nita, aliwa na naman. Laus na la. Makanyan mu pu ing papuri da ring tau. So, e ko paikulung kanita, e mu ita ing dapat magdikta king nanu man gagawan yu. Ing magdikta dapat king gagawan yu, itang balu mu, Mekagawa kang mayap? Itang balu mu atagkil me pusu ining kapara mung tau? Itang balu mung metula ya ing Dios keka? Ita mu pu ing panayan yung ablas. At ing Dios, ngana ning Ginu, potang akit na, ay maragul ing ibalik nang regalu kekayu. Malulungkut ku pu kareng asung akakit kung makatali ampong makakulung. Mas melungkut ku pu anyang abasa ku at ikit ku. Abalita yu pu siguru, mapilan a OFW, rening ausan na ning gobyernung bayani tamu, dening magobra keng aliwang bansa para kekatamu. Ring aliwa minuli la, ring aliwa palako la, e la milako, ring aliwa migbiahe la Manila, kaybat mekulung la. So, ala la pung puntan, atyu la keng lalam na ning skyway, karin la metudtud, pilan aldo. At ing gobyernu, e no man pu pansin, baka itamu, ita la naman pansin. So, maka-expose la pu karin, me-stranded la king airport, e la miuli uling alang flight, e la milako Manila uling maka-lockdown. So, atyu la mu pu karin, at meaus ya pansin ing gobyernu anyang ing metung karening manuknangan, lalam na ning skyway. Aldo't uranan la, pilan aldong mumuran, makakartun la mu, maka-expose la king e gana-ganang elementung. Ing metung pu, metung yang ima, mga 31 years old ya pu ata, atin yang apat anak. Bigla yang menguku ampong mesakit. Kinua re reng pulis, dela de presinto, at anyang karin pepa-check de, atin yang COVID. Mitakutan la reng pulis, binalik de nung nu de kinua, at karin likuan da ne mu. Kabukas ya pu karin, pangayabak, ikit deng mete na. Nung malulunus ku pu kareng asu, mas malunus ka potang makabalita kang makanyan a kuwentu. Mas masasora ku kareng manungkulan keng gobyernu. Makakulung la keng aircon dang kuartu, makakulung la kareng mangasanting dang bale, makakulung la kareng mangasanting dang kotse. At e do akakit deng dakal a Pilipinung magkasakit. Ini pung me-declare nang general community quarantine, e naman pu buring sabian ala na ing coronavirus. E naman pu buring sabian na yari na iting pandemic. Atyu ya pa pu. Atyu ya pa. Ala la pang ikit panulu. At ala la pang ikit bakuna. Baka July pa next year kanu, adiskubre de ing panulu para kanini. So, atyu ya pa. At peyaganan na katamung linwal ning gobyernu, anti nang sasabian, bahala na ko king bie yu. Bahala ta na king bie tamu ngeni. Ita ing sasabian na, ikami masalese ke keni, atin keng bilyon-bilyon pondo, atyu ke kareng aircon ming tuknangan, makakotse kami neng lalakad kami, para gawang batas kekayu, para manimuna kekayu, pero ligtas ke keng COVID, ikayu, bahala kayu. Ita pu ing makalungkut. Makalungkut. So, ngana ning Ginu, e ko paikulung, sana e ko kontentu na binoto da ko ring tau, pupurian da ko ring tau, pasalamatan da ko ring tau. Pansamantala mu ita. Anggang ing gobyernu ngeni, magmayabang ya, apapakulung no ring e na buri, apaparakap na la ring e na kapad, gagawa na ing buri na karing kokontra kaya. Adwa niyang banua. Adwa niyang banua. Koratlu, balu. Ya. Ini pu ing mayap a balita ang sasabian na ning Ginu. Kekatamung darapat mayap na e man papapansin, kekatamung gagawang masanting a bage para karing kapara tang tau na e ta man manayang ablas. Asahan yu, ngana ning Ginu, maragul a ablas ing manaya kekayu ibat king Dios. Maragul a ablas ing manaya kekayu ibat king Dios. E ku pu balu nung kapilan ne ibie ning Ginu. E ta pu balu makananu neng ibie ning Ginu. Basta't maniwala tamu. Ating mas mayap manaya para kekatamung malugud king Dios at e malugud king pansin da ring aliwang tau. Tandanan yu pu ini, uling lelangan na katamu ning Dios para kaya. Lelangan na katamu ning Dios para kaya. At maging payapa tamu mu nung muli tamu kaya. E na panintunan ning, although neng kai buri tamu ita na pansinan da katamu pung kai. Yaku pu, anyang mibayu ing sound system tamu. O, maragul ku pasalamat pu kekayu. Maragul ku pasalamat karing kabalen tamu na susuporta ban abayaran ta ini. Pero balu yu pu ing manibabo keng pusu ku, manibat anyang me-install ini ing bayu tang sound system. Wa pin ing pasalamat ku king Dios. Ginu, salamat pu. Dinan yu kaming bayung sound system, salamat pu. E ku man pu kakarug na e taya abayaran. Maniwala ku abayaran taya. Pero manibabo pu ing maragul kapasalamatan king Dios na binindisyunan na katamu, regaluan na katamung mal a regalu kalupa na nini. Kita mu pu, kakaba na ku. Salamat pu. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu. Tahimik talang sabian kaya reng taung buri tang ipanalangin, lalung-lalu na pu retang dakal a lagyung mebasa nandin bayu misa, rening dakal tamung intention. Panupaya yu pu, e ku no ababasa uling at no karakal, pota mag-isang ta oras keng misang mamasa mu kareting intention. So, ina mu pung commentator yang babasan mamasa. Pero asahan yu pung makiramdam ku, pakiramdaman ku la, at bubulung ku la naman king Dios dening intention tamu. Pati na pu reng intention da ring dakal manalbe kekatamu king live streaming. Deng panalangin tamu para karing kamag-anak tamung atyu keng aliwang bansa, reng kabalen tamung magkasakit kaniting COVID-19, deng dakal tamung kakilala na singap-singap mu keng kabilyan da uli na niting kapagsubukan. Deng dakal pung buri tang ipanalangin king Dios. Ausan taya ing saup nang San Juan Bautista, kekatamung patulunan. Idaun tala king malugud, mapamakalulu nang pusung Jesus deting sablang intensyon tamu. At tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, matatag king keka panamdaman at malulunus, neng manakit kaming mialiwang animalis mangapaburen, makanyan mu naman sana pu karing pusu mi, neng manakit kami karing kapara ming taung mangapaburen, mangamate king dalan at magkakasakit. Ibuklat yu ke pu pusu at mata, ban kanita agyu mi lang tanggapan ding eganagana, agyu ming idaun ing saup mi, agyu ming iduang ing gamat mi ban asopan la, e para pansinan da ring tau, nune para pansinan mu, O Ginu at Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Gapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning kayang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan. Tanggapan mu sana reting karelang ain, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King dalise lugud, pagmasusyan mi ing kekang kamatayan. King mabie kasalpantayanan, papasyag mi ing kayang pangasubling mie. King ganap a kapanaligan, panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngaming ngan sasabi, Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka ngeni deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, nya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi, pakiabe ko pu, king aldo-aldo, Ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da na bisang tanggap communion. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit pa karing sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual king pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Katawan at daya nang Kristo, pagdala na kata sana king bie alang angga. Amen. Metung mu pung kababaluan, magumpisa pu ngening Biyernes a daratang, ing misang Biyernes alas 6 ning bengi, e ne pu anticipated mass. E ne anticipated mass, ing misang Biyernes bengi. Ordinaryu ne mu pung misang Biyernes kanita. Kaybat ala na pung misang Sabadung abak na anticipated mass. Puwera na mu ning first Saturday, mumunang Sabadu, ita pung misang ita makarakil ya keng Birhen, so kanita na tana mu pu magmisang Sabadung abak. Kaybat reng anticipated mass na mu pu, kalupa na ning dati, ing Sabadung alas 5 ning gatpanapun. Kaybat deng misang Domingo tamu, ila pa rin pu, 6 o'clock ning abak, alas 9 ning abak, ampo pang alas 5 ning gatpanapun. Okay? Sapat na pu reta palage ku para kekatamu ngan. So, pansamantala pu, 50% mu ring milugar keng pisamban, mga 130 pu ata ita, pero maluwalas pu kilwal, nung e ko mipagyu keni pisamban, kareng misang Domingo tamu. Welcome ko pu keni kilwal, banda keni, maluwalas pung lukluk keni. At aintindian yu naman pu, klaro mu naman, nung keni ko lukluk or kening side o king arap. So, ita mu pu. Kaybat iyabe tala pu karing panalangin tamu, akalinuan kong binasa nandin, ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Vicente ampo i Juanita Regala, ding kapatad tamu pung mag-birthday, happy birthday kari George Simeon, Jesusito Hinco, Herminihildo Sanchez, Gregorio at Efren Simeon, Krisha Fiona Rivera. Ampo pu reng king Barangay San Juan Bautista na magnovena pu king daratang dang kafiestan. At malugud tala mu naman pung panalangin ding sasaup kekatamu ban kanita mibayaran ya iting sound system tamu pu. Saupan yu ku pung pasalamat karela at panalangin tala. Talakad ta pu at idaun king Dios deng sablang intention tamu, pati iting maluka tamung intention. Maus ta king malugud tang Birhen. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. So, dakal a dakal pu salamat king pamanagun yu, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat kekayu ngan. Ingat ko pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.